Hoy hablaremos sobre la auscultación respiratoria, una herramienta clínica fundamental para evaluar el estado pulmonar de nuestros pacientes. Como modo de introducción, la auscultación respiratoria es una técnica clave del examen físico que permite evaluar los sonidos generados por el paso del aire en los pulmones y se realiza con un estetoscopio y es útil para detectar alteraciones respiratorias, como el asma, bronquitis o neumonía. Es importante conocer los puntos de auscultación y tener una buena capacidad auditiva para distinguir entre sonidos normales y anormales. Aplicarla correctamente mejora la valoración clínica y contribuye al diagnóstico temprano de enfermedades respiratorias. Ahora veremos las técnicas de auscultación. La auscultación es una herramienta clave en la evaluación del sistema respiratorio y para que sea efectiva debemos seguir algunos pasos importantes. Primero, es fundamental usar un estetoscopio limpio y cálido. Luego le pedimos que respire profundamente por la boca, ya que esto nos permite escuchar mejor los sonidos pulmonares. También es crucial comparar ambos lados del tórax de manera simétrica, para identificar si hay diferencias anormales entre un pulmón o el otro. En cuanto al orden, la imagen nos muestra cómo debemos hacerlo. En la parte anterior del tórax comenzamos por arriba, en la zona clavicular, y vamos bajando en zigzag, alternando entre ambos lados. Así cubrimos los lóbulos superiores y medio. En la parte posterior seguimos el mismo principio. Comenzamos desde el vértice pulmonar en la parte superior de la espalda y bajamos también en zigzag. Este recorrido nos ayuda a evaluar especialmente los lóbulos inferiores. Este orden nos asegura una auscultación completa, evitando omitir zonas importantes donde podrían encontrarse ruidos anormales como estertores o sibilancias. Hoy les hablaré brevemente sobre los ruidos respiratorios normales, que son los ruidos que se escuchan al auscultar los pulmones con un estetoscopio. El primero es el murmullo vesicular, que se escucha en la mayor parte de los pulmones. Es un sonido suave y de tono bajo, donde la inspiración es más larga que la expiración. Es el sonido normal del aire entrando a los alvéolos. El segundo es el ruido bronquial, que se escucha sobre la tráquea y el esternón. Es más fuerte y agudo, y la expiración dura igual o más que la inspiración, con una pequeña pausa entre ambos. Si este sonido se escucha en otras zonas, puede indicar enfermedades como la neumonía. Y el tercero es el ruido broncovesicular, que se escucha en la zona entre la escápula y en el primer y segundo espacio intercostal. Tiene una intensidad intermedia y la expiración e inspiración duran lo mismo, sin pausa entre ellas. Estos ruidos son claves para evaluar el estado de los pulmones y detectar alteraciones. En la auscultación podemos detectar dos tipos de ruidos normales. Primero, los continuos, como las sibilancias, que suenan como silbidos agudos típicos del asma, y los roncos, que son como ronquidos graves que escuchamos en bronquitis. Segundo, los discontinuos, como los crepitantes, que suenan como un papel arrugándose, el estridor, un silbido fuerte que indica obstrucción, y el flote pleural, similar al cuero rechinando cuando hay inflamación. Estos sonidos son pistas claves que nos ayudan a identificar rápidamente problemas respiratorios en los pacientes. A continuación vamos a escuchar los diferentes ruidos en pulmones. En cuanto a la interpretación clínica, es saber reconocer estos sonidos que nos ayudará a orientar el diagnóstico para enfermedades respiratorias tales como el asma, la EPOC, la neumonía o la fibrosis pulmonar. Y así la auscultación se convierte en una herramienta simple, no invasiva, pero demasiado útil para cualquier profesional de la salud. Dominar la auscultación respiratoria no solo mejora la capacidad para detectar alteraciones, sino que también fortalece el examen físico como herramienta diagnóstica. Aunque es una técnica sencilla, su utilidad clínica es muy alta, ya que permite identificar problemas pulmonares de forma rápida y no invasiva. Por eso, se considera una herramienta fundamental en la práctica médica. Aplicarla correctamente mejora la evaluación del paciente y complementa otros métodos diagnósticos. En resumen de esto, es una habilidad básica
pero clave en la atención clínica diaria. Damos por finalizada nuestra presentación. Muchas gracias por su atención.